Haa selamat lemai semua nyadi lauk kami lemai tu iya nya manuk tuai gulai buah entekai. Haa manuk tuai kitai haa manuk tuai lagi gulai buah entekai. Gigi nyamai. Nyadi buah entekai tu enda depusi. Lalu terus terjun-terjun. Lalu terus terjun-terjun pun tekai tu pasuk ke ngagai sup manuk tuai. Bela ke nya manuk uhh ukai manuk tuai ga pun tekai. Belah empat kiuk-kiuk ke nya. Tu kertas pengachau tu pelesik tu. Sempal aja lauk kitai meh tu. MC meh kitai belauk manuk tuai gulai buah entekai. Sigi nyamai. Haa. Diatu kitai nuchi manuk tuai. Nuchi kitai. Nuchi bersih-bersih ke manuk tuai. Tembu kitai nuchi kitai manduk terjun manuk tuai gulai entekai. Okay. Kitai nak masak ayam tua ni campur buah entekai. Okay. Diatu kitai manuk uhh manuk tuai kitai panduk terjun. Okay. Uhh diterjun ke kitai manuk tuai kitai ngagai ngagai periuk nya. Nya meh gaya iya. Manuk tuai gulai buak entekai. Eh. Din ba sida enda bujang din. Ah. Nya iya manuk tuai. Nyadi MC enda berapi, MC semina ngambar. Wife MC aja berapi lemai tu terjun-terjun. Ya. Bun tekai lagi gulai bun tekai terjun-terjun. MC malas berapi buruk. Lebuh maya MC buruk berapi. Haa. Tang teh tu nyamai. Taja iya sample, iya nyamai. Anang irau. Hmm. MC enda maksud ke mua ditu. Ya laban MC pulai gawa sigi nentu sigat gamal nadai disit tadi. Sigi enda rencana ka ngambi gambar-gambar. Okay. Tang kitai rindu meda manuk tuai tu begulai enggau buan tekai dipanduk kitai. Ya. Nyadi ba peda mua au. Minta ampun lah ba mua enda peda enda sigat ya. Kuring leka mato. Ah nyadi tu pun tekai ka ka ditabak ke ba uhh manuk tuai. Laban ke buhuk ba hape. Nyadi enda depusi meh bom tekai tu tang tabak-tabak ka aja ke nyamai meh wai. Emm buhuk ba api kulit bom tekai enda buai. Emm arap beperindang meh enggau masakan tu. Masakan terjun manuk tuai gulai buah entekai. Ok kira-kira uhh manuk tuai kitai udah lembut diatu kitai nabak ka. Buah kundung. Ai ukai buah kundung. Buah entekai. Eh ni ka buah kundung nya buah entekai. Hmm. Empai tuai dah enda ngelala buah kundung enggau buah entekai. Haa. Baru kitai nabak ke buah entekai. Tikai kitai tadi. Kita udah digerami kitai garam tadi tanda peda au enggai kumbai kitai nama lauk MC enda gulai garam. Udah taba garam, udah beri garam, udah beri ajinomoto okey. Udah beri perasa-perasa, perisa-perisa iya ke nyamai-nyamai dengkah dia okey. Au. Okey. Haa, enti udah mansau, tudung kitai enda lama kira dalam 10 minit agi, udah nya baru kitai makai. Terima kasih begulai enggau MC ba masak-masak. Hmm, masak-masak buah kunda, buah kundung agi. Masak-masak manuk tuai gulai buah entekai. Haa nya iya tadi udah mansau kitai empu manuk tuai gulai buah entekai. Mansau kitai pan ka makai. Sayur ku enda mantai ke ditu ai kita tengok au. Hmm.